Mana si bocil? Sini kalau berani maju lo. Ya, beraninya segitu doang. Ayo lagi. Aduh. Aduh. Sini. Ayo, gua muter, gua muter. Gua muter, gua muter. Ayo. Aduh, aduh, jangan lu pintir tangan gua. Aduh, aduh, sakit, aduh, aduh, sakit, sakit, sakit. Turunin, turunin, turun. Gua pada apa ini? Aduh, kaki udah, lepas, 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 lepas. Lepas. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Rasain lo jatuh, kolat lo sama gua. Masih ketawa aja tuh bocah, udah nyusruk juga. Dasar bocil, bocil. Habis dorong jangan pergi dong. Udah kayak keturunannya Wangsa Kala lu. Kalau habis ngomong pergi, kalau habis ngomong pergi. Aduh. Ayo lo, gua senggol lo. Ya, gua malah enak. Ayo, sini. Mau kemana lo? Hei, sini balik lagi. Ya, ayo coba jatuhin gua kalau bisa. Ayo, ya, gua malah enak, gua malah goyang-goyang. Gua mau pinter ke tangan gua. Nggak bisa, gua malah enak, gua malah goyang-goyang, asik, asik. Bocil, sini lo, mana lo ya? Ayo, ya, ya, gua udah jatuh. Gua malah puter ya. Ayo sini kalau berani. Ayo dorong lagi. Iya. Gua malah muter, gua malah muter. Iya, gua malah muter. Wis, gua terbang. Wih, asik. Malah nggak sakit, malah enak. Malah enak, gua malah enak. Ayo, ayo, dorong lagi, dorong, dorong. Ayo lu angkat. Nggak jatuh, gua nggak jatuh, gua nggak jatuh, gua hebat, gua hebat, gua kuat. Ya. Hahaha, pusing kan lu lawan gua. Hahaha.